Hello guys, tuni hin golui a eimi thusim nomtah khat ana sei u hite. Chule hiche thusim hi kichat tijat le lungset umtah thusim khat ahin ahi. Hitobang thusim hi abel a jong hung kinung sei kit lou maithei ahin, hijeh chun nanghon jong semang louva ajo chan ana ngai dingin kahin teme. Ipi hile athusim ana sei pan tau hite. Masang lai peh a hin khosung khat a Ngaiching kiti nungah pha le nungah nunnem tah khat hi ana umin. Chule Ngaiching hi akho kom uva Doulen kiti gollhang khat toh hin akilungset lheh in ahi. Ngaiching hi apa jong aum tapon, anu toh bou achengin, anu jong chu anu thah ahin ahi. Anu hin Ngaiching hi acha khat bangin angailu pon. Itile kahouse thei dem atin asuhkhel bou achang hijin ahi. Doulen jong hi alungset nu Ngaiching koma laitol lenga ahung ji tengle hin, Ngaiching nu chun Doulen jah a chun achanu chu adaimo teina dingin aseise jin. Hiche mi thase, mi seihah nu hi nanu napan jong nadeipeh ponte. Hiche toh nakichen le khonung le nakisih ding ahi tin ahilou louvin chun asei jin ahi. Sopite, inu ipan isetna kona ikaidoh a lampi pha joh chu ikopeh jiu hilou ham? Ahin Ngaiching vang hi anun ahamsetna ding bou agel jin ahi. Achuti ahile Ngaiching hinkho man ding dan chun alungin gah gel temin lungset set aum lheh in ahi. Doulen in jong anu lungthim chu ahesoh keiyin athusei jouse chu iman jong agelpeh ji poi. Ngaiching le anu jong lou a kon ahin ji tengle anun anom lai lai chu atong jin. Ngaiching chu hambo hahna lah le ling le khao tamna lah a apansah jin. Hitin chun toh hahsa sa chu Ngaiching atohsah jin ahi. Nungah nunnem tah Ngaiching in jong anu thusei chu kamchang khat keh in jong ana le donbut ji poi. Anu hi pha tile in a nom in acholdo jin, Ngaiching vang acholdo sah ji pon ahi. Chule Ngaiching hi lou a akon ji teng ahung matan thim le anu hin mi thase tin ana house jin. Hijeh chun Ngaiching in jong khothim chan geina atong jin khothim tengle bou in lam ahin jon jin ahi. Nikhat jong hi anun khovah masangin akaithouvin thing ajing pohsah gun seh kit in. Chuin vailam ahung hi phat tan lou lama natongin ana sol kit in. Ngaiching in jong pontho tah in sun nilhum in louna chu atongin, numei mi thum in atohdoh ding jat ama changseh in ahin tongdoh in ahi. Chuin kho thim phat tan aman jong chol tah in in lam chu ahin jon in. Chuin in ahung lhun in anun jong jan muthim noiya chun khoto na bei helin thing na kapoh ding ahi ahin tin. Chule thing jong mun dang thing na kapoh thei lou ding, lhanlui lama bou na kapoh ding ahi atipeh in. Ajeh chu lhanlui lam chu gimnei ahi. Chule in asei ma bang bin chun anu hin ahamsetna ding bou agel jin ahi. Ngaiching in jong amitlhi kiti in acham le akong toh muthim noiya chun lhanlui lam chu ahin jon tai. Ama jong ache chen hile mun khat a chun mittol hemhum a mul that thuna tijat jat um khat hi ana ding tai. Langkhat a Doulen jong alungset nu Ngaiching koma laitol lengin ahungin ahile Ngaiching chu amu tapon. Aman jong anu jah adongin ahile, anun jong mi duh mi dah lou hi a thingpoh ding jong ngaito lou. Chuphat a kin jong thingpoh a kasoldoh ahi atin. Doulen in jong aseiyin, henu kiti nakhai in le kho jong jing ta, nidang phat dang joh le nasol a pha atin. Doulen in jong adong kit in, henu hoilang ham agapoh na atin ahile anun jong, keiho kho lhanlui langa gapoh hi a, don jong don ngai ha chu ahin tin. Ahin Doulen vang chu asakol chunga ahung toudoh in alungset nu Ngaiching kom lam chu ahin del in ahi. Ngaiching jong thingphung noi khat a chun atouvin, kicha tah chun akap in ahile, hipen in chun alungset pa a u Doulen in ahin kouvin. Agal a thilha jong chun Doulen aw ajah phat in chun hiche lai mun a kon in chun akipotdoh tai. Doulen in jong Ngaiching chu ajol in alhem be tan ahi. Aman in jong thing tamtah ahin tan lhon in, sakol a chun ahin po lhon in, Ngaiching in jong ahin pon, hitin chun in lam chu ahin jon lhon e. In alhun lhon in Ngaiching nu maisu vang chun kipa mel apu deh pon ahi. Ngaiching in jong neh ding imatham asem in, anekhom lhon in, akihoulim le lhon in. Hitin chun kipah tah in lungset thim thu asei lhon e. Chomkhat jouvin Doulen jong che ding kisa tan, alungset nu Ngaiching jah chun mangpha athot in ama jong a-in lam a akile tai. Ajing in Ngaiching le anu jong hi lou gamla langa chun melouvin ache lhon in. Beng chu beng nga apoh lhon ahin, hiche beng nga chu lo dim dia agot lhon ahi. Amani jong maipong le lhangmui le be imatham chu alou lhon in beng sunga chun akhol ji lhon in. Hitin chun alou lou lhon in ahile beng li hi alou dim lhon tan, beng khat bou abat tan ahi. Anun jong beng khat chu Ngaiching alosah in ama lou bou a akichol in. Anun jong Ngaiching hetlou kah in beng li lah chun beng thum chu lou pam langa agasel don ahi. Ngaiching in jong amelo chu ahin lou dim in buh langa chun ahung phei hung in ahile beng khat bou ana um tai. Aman jong anu jah chun, "He nu, beng thum chu hoiya um ahitam?" tin adong in ahile. Anun jong iman ahin donbut pon. Chuphat in aman jong, "Kanu hin akoitup khat tou hibonte," tin adoh be tapoi. Chuin aman in jong me ahin kipoh lhon in, in lam ahin jon lhon in, in alhun lhon in kho jong ajing lhagam tai. Hichun anu in phutlou cheng in Ngaiching jah chun bengkong thum chu ahin dong in. Ngaiching in jong, "He nu, nang nakoitup ahilou ham?" atin. Anun jong, "Ningoh ngapcha ham, mi mimo, mi thase," tin ahousi jahjah jeng in. Ngaiching jah chun, "Tumama nagaholdoh ding, nagapohdoh ding ahi," tin jan muthim noiya chun hepina beihel in lou gamla langa chun ano kit tai. Chule lou gamla lang chu lam jong gamla mama ahin. Chukit le hilang chu jan a chena dinga kichat le tijat um tah ahi. Ajeh chu hilai muna chu jan a lhomite lha ji ahi. Ngaiching jong lhasetah in lonlhi pumin ada cham louvin jan muthim noiya hilam chu ajon tan ahi. Ngaiching jong ache chen hile lou buh koma chun lhomi khat hi tinsao hen hun in gol hip hup in ana ding tai. Alang lhon a Doulen jong alungset u Ngaiching koma laitol leng in ahung kin in ahile. Ngaiching chu anom tapon, aman jong anu chu adong kit in. Anun jong, "Mi mimo hi a, thil poh ding kidon louva ahin dalha a gaganunglah sa ahi," atin. Chuphat in Doulen jong alungphamo tan, "He nu, namibol hi aval tai," atipeh in. Doulen in jong kin le kin in thalpi le cham ahin kigon in alungset u Ngaiching umna lam chu ahin del kit tan ahi. Doulen in jong lou mun aphah kon in aman jong ginmona anei jeh chun ahin thim gep gep in ahile. Lou pam a chun lhomipa khat hi ana touvin, lhomipa jong chun hitin ahin sei, "Mi nam kajai, koiham kabel a um?" ahin tin. Doulen in jong asei in, "Vana ikithopi ding ahsi jat aumin, leiya ikithopi ding ngeli jat aume. Nakingapcha le hung pangin," atin. Chuphat in lhomipa jong chu akichan lai kon chun apot mang tan ahi. Doulen in jong ahin phei gep peh kit in ahile mun khat ma chun lhomi khat hi ana ding kit in, lhomipa jong chun, "Mi nam kajai, koiham kabel a um?" ahin ti kit in. Doulen in jong, "Eikithopi ding vana ahsi jat aumin, leiya ngeli jat aume," ati kit in ahile. Lhomipa jong chu akicha in ajamdoh kit tan ahi. Chuin ama jong maban ahung pe kit in ahile lou buh sunga hin anjoa teni sangsang a lenjo le goljo lhomi khat hi ana touvin, alungset u Ngaiching tahsa chu ana ne tan ahi. Chuphat in Doulen jong alainat lheh in, lhomipa jah chun, "Nakingapchat le hung pangin, vana ikithopi ding ahsi jat aumin, leiya ikithopi ding ngeli jat aume," ati. Lhomipa jong chu ahung chomdoh pai ngal in amani jong akidel lhon tai. Hitin chun phat chomkhat pi akidel del lhon in ahile Doulen in jong ahin lal ji tan. Ahin aman jong alungset pen u athapi chu agel le apona in ama jong akihan lah kit in akidel del lhon in ahile aman jong ajo jo nan lhomipa chu ahin that tai. Hijouvin aman jong Ngaiching chu aven ahile atahsa chu akine mangin alubou ana um tai. Aman jong alungset u Ngaiching luchang chu akoi in chomkhat setpi chu voujang natan akap in ahi. Hijouvin aman jong lhomipa lol jong aten in, lhomipa lu le Ngaiching lu chu in lama ahin choi in. Ngaiching nu chu avetsah in, nang jeh a hitobang thil lhung ahi, atin. Chuin Ngaiching nu jong chu angailu ham, angailu lou ham kihe talou, chomkhat vang chu ahung kap in ahi. Ajing in khomipite toh Ngaiching vuidohna le lhahdohna chu anei tauvin ahi. Ngaiching vuidohna kin ahung kichai jou jou a pat in chun, anu hi jan la imu thei ji tapon, amang sese jengin ahung kinkhang doh ji tan ahi. Ahung khah teng jong hin inchunga vi ho ahung kiphit vangin mittol hen hun in ahung kive jin, alupna ho jong ahung kinuh hen hun jin, kah lah khat le kot jong ahung kisu jin, ama jong ahon in agave jin ahile, Ngaiching luchang ngan chu kot venga ana um jin ahi. Chuin ama jong kichat tijat nan adim tan, jan seh le Ngaiching lhagao chun asugenthei lheh jin ahi. Ajo jo nan ama jong Doulen koma achen, Doulen boi, nei ngaidam hon in, nanu kei phatlou jeh a hichan gei thil lhung ahi, atin ngaidam aga kithum tai. Doulen in jong ahin seipeh in, kei koma nakithum ding ahipoi, Ngaiching koma nakithum joh ding ahi, atin. Chuin amani jong Ngaiching lu kibuina lhan a ache hon in, anun jong lung kisih tah in itih a bolpeh khah lou, ponbe imatham chu akoipeh in ngaidam thumna le lhahna chu anei tai. Doulen in jong leiya kikhen ta jongle hen, chungvan gam nom a ilen khom hon ding ahi, atin. Aman jong a-it dan le alungset dan thu ho chu asei in, ajona pen a dingin alhahdoh tai. Hiche ni jou a pat in chun numeinu lhagao jong alang tapon, imacha jong aboi tapon ahi. Chule tunia din thusim jong hichan in akichai tai. Hello guys, ajo chan nahin ngaipeh jal uvin nachung cheh uva kipa thu kasei. Chule thusim hi ngaina sah hile ngailutna neiten like, subscribe, share neina bolpeh dingin jong kahin teme. Chule loite ho, tunia kichat le lungset umtah thusim ina sei u hi thusim tah vang ahipon, lekhabu diary thama jong akimu pon ahi. Ajeh chu hiche thusim hi keiman kaneo laiya kana jah a kana het ho, neokhat compose suhthuh me be kahin bol a kahin sei ahi. Chule hitobang hi hung kinungsei kit lou maithei ahi tia kati lona jeh pen jong chu ahi. Ipi hile next video a ikimuto kit kahseuvin nabonun mangpha.